Jampui Regional YBA bai Central YBA rao bo Purema ni nouh skam rao bai nosto khe ongmo ma no tini khe tang ri ma hing ye aro nuh tong. Tini joto tini yo khe boro no bangma thumnai, bo khe Phulungsri para, Jampui no Tripura se. Boro chung tong ba ye ma thum phai le khe bo joto thum phai ma khe, Young Youth Association, YBA se, bo khe Anando Bazar region khe, Phulungsri Jampui region ni YBA bangma bai khe tini Central YBA o bai khe, bo khe lai thanai tal noi tui lai thanai wo, no social media wo nai, chini Bru ni no, Phulungsri ni skam rao, oro khe mani na, abo ma tini khe bo tang khe tong ye chini Young Youth Association rao, bono sakha ye tanglai se kok na bo bare sai, lai thanai August salama khe, bo ba ha rema, nai rema Bru khe, bung sasu nung chang thing yo skam bai, skam pho hing di, je pho hing di, bung nung chang thing yo sasu skam bai khalai ye, tai sa dei khe ha, aro wo bung no no tai mi hing ye the ha, abo bung no tai mi hing ye proman le kroi, are pho, je pho no the le kroi khe bung no no the ha, abo, bung no no tai mi hing ye the mo ni pore khe, phai ye, aro wo skam khe, bung no para, boro khe skam bai Bru ba bai no le khe tong se, boro ni skam rao khe phai ye, bo nouh no hor wo current khe ye, buphruh khe phai mi, bo ta rao bo ta wo thisa temo le bo le tini yo bai ye thisa temo se. Bo dei khe bukcha khe ro brengruh ye, khe temo. Skang pho ni buphruh amo ni photo kcham pho ang nang no phnuh nai, abo dei khe song ye tong ou. Abo no chung salbamo khe, Banghun police station wo additional SP, DSP, Kanchanpur ni police hing khe Banghun ni OC, are khe bai tini Jampui ni pho, Mizo Convention ni tuithenai, Young Bru Association ni tuithenai, khe bo para haduma ni chini Bru ni tuithenai rao bai khe chung Banghun police station wo khe kauma salai ye, bodei khe chung ain pass lai ou, bo rema ni nouh no Khudungsri ni brouh, bru pho hing ya, skam pho hing ya khe ye, rang tui sa ye, bo nouh no tang sama nai hing ye, kau pass lai ou. Hing khe aro pho skam keha pho bini kuai phangkurnoi phangba tai khe mi hing ye skam tong phi bo Khudungsri ni, bung no khe ba le kuai bsa bo Khudungsri para ni rao, baoh ye, join nouh ma phang ni baoh ye ri nai hing ye ain pass lai ou. Abo se tini yo khe tang ni lai ye tha bre kung phi tong si khe, bo chini Bru, rema ni nouh no khe tang pho ri ya, para brouh pho rang tui se tang pho ri ya, tini khe ye bodei khe rung ye tong ha, abo skam kuai tai phi nai ha, kuai phangkurnoi phangba tai phi nai ha. Bung no khe ba le, ha pho tre tin ha ri ya phi ye se, abo ni khe hao khaoh se ri ha, are khe se ong mi. Abo ong bai ye tini yo chung, Young Bru Association of India, YBA rao chung pho no nai ye tongmai si ya. Aro bai ye chung Kanchanpur region YBA, Anando Bazar region YBA, hing khe Jampui region YBA bai Central YBA khe chung kau chounglai ye, phai di bo nouh no chung thanng ye tang rilai nai, bodei yo khe tini yo khe chung, bodei khe bangma khe tini yo phai ye tang phailai sei. Boro wo chung tini yo phainaima joma wo, khrouh 340 rao thaoh nai ya, bodei khe chung bo nouh tang le samung se chung lari mi chung joto chini jati yo bodei khe khe mo chung khasao no tini chung khlai sei. Abo khe khe tini yo chung betha khe chung YBA Young Bru Association dei khe ye, kau sakhouh chung le bo se, tini bo rema se, kau to abo skam no tai mi de, khum bi de, je khum bi nang sto, are pho, bini bihih sa tongmo no le, buphruh ye, buphruh khe ma le India ni, aro bai chung betha khe ye, bodei ma khe khe mo no chung khatung ya di sa ou, tre buskang wo bodei khe ye chini jati ni sahka wo, ain kroi ain khe ye tre case ong ni sing khe chung Bru juaing rao, khe le nai le tongmai ni ya hing ye chung siri ou, aro bai chung kha samo, tini yo phi ou, aro bai tini yo boro wo, tang tini Sa tong tham se khakchangma ri ma pho. Bono chung are kra thunglai ye tini Phulungsri yo bo dak bangla wo phailai mi bodei ya. Chini bkha wo sentiment nangnaima sroh se. Keha keha ni bkha wo, keha keha ni mkhu wo chung sung khnalai ya pho, rta ye nai ya pho sipai ou. Tma khe ni tini yo salbroi nangma wo, jang jani samung yag ni no bera ye, tini bo hamko ha ni, hamko pha ni nouh no chung tang ri nai hing ye phaimo, chini planning tong ba ye, bkha wo sentiment nangmo tong ba ye phailai mi se. Ang ba ye, khakchang ou, tini bo dak bangla wo region ketham kebroi ni ong ye, specially Jampui region ni initiative lamo bai khe, Central YBA ni je instruction ni motabek yo tini khemaimo, akhe bo nouh tang thing yo chung kauthai ni thaitham pho activities bu khe nai, joto ni khunju wo, joto ni khaphang bu khna ye thanng nai hing ye, je bo srahama ni pho, soba khe ma hing ye rao khelaimo, bo tini soba wo phainai joto rao no khakchang ye tini ni bo soba rao no khusa ri ha, joto no hambai. Khithai kroi ha khe ada bo thanng nai ma sa kau. Ang le je mane ma kore ba ni ma sa chu. Na ha khe thanng nai. Yak ki krai ya. Abo no ma sa. Are bo ain bai se mane chole nai. Ain bai se chung chole nai. Ain no khe sui di ya. Chung ya, akhe na, nai ye hingmai hingmo le, ang ba khe bazar le bini khangnai rao le su thanng ya ang bo. Ain bai thanng nai, joto ain bai no tong nai, phikmo kroi, balai kulai phikmo kroi. Borok no chung bkha ktor ye, chung kaham tong ye, phnuh ye borok no tola khe nai se. Bo ain kha khe. Ang uaingsouh no joto ain ni kau ba. Akhe ma ta uaingsouh ya ma to khe khona. Jampui region no notification rinai, tini, ang souh nai khe, Jampui region no chini general conference khe borok no daito laha. Joto Tripura manang ni Bru, purthimbi manang ni Bru, America pho tongthou, ma pho tongthou, joto phehnai, plus joto nangkhruh se nai. Sudu no mangtha ya rang pho, joto nangkhruh se nai. Bru le bodei khe se kau bahao nai hingmo ni message no joto ni hoihlai ye, samung tanglai nai ye, YBA Central Committee ni ong ye, asa ye, joto no tre waiha kha kaham ri ye, aini kau le no pai ha, tini bo je, da bangla wo, chung rema ni nouh tangmo ta wo, Bru ni state lanaima hing ye khelai thing yo, bo chung suhlaimo, joto no pai ha, joto no hambai. Video khe la tong no. Kazung. Ongha, ongha. Bo khe sikla. Ye, sikla ya le kwang jagra. Jagra, bo jagra se pho.